Karinan te ang ae e na riai moa ni kakoauaki bwa tera te ang ae na waaki. Nakoan angiia taani mwakuri ake a nang tauraoi ni waakina ara karokoa inanon te tai aei. Ti a kamwainga nakoimi ara koraki mai Tanemaiaki. Aei nakoimi. Te karonga, te karonga. Our culture groundbreaking. Aia, aia. Buun Nanti ni Meango. Buun Nanti ni Maiaki o. Buun Nanti ni Mainiku Maeao Karawa ma Mone o. Bane mai nora abami aio. Bwa e nangi tei te kawai ae boureirei aio. Kam na buoka te mwakuri, kam na katekeraoia i nanon te mauri, te raoi ao te tabomoa o. Tariu ma tatoa, ao tekeraoi ma te maua, maua ti a nako. Ao kam rabwa, kam rabwa te Ko rabwa win te botaki n kakaangai te maroro n te tai aio. I a moan maroro ma taeka n inga, I a moanna mairoun ami minita are raomi n te tai aio, teuae Nan Alex Nabouna, I ataia bwa akea buuna i rarikina ma tao raronga ngkai moa. Te meea ma kaain abam ao ami kauntira ma kaain abami. Ami tia tei ma kaain abana. Unimwaane n te kinati ma kaain abami. Mister Yan, te Deputy General Manager man te China Railway First Group. Mister Avi Wang, te Project Manager n te China Railway First Group. Ti a koroboki n te MISE, kaain te MISE ake a roko naba ni kakoaua te bong aio. Ao ai bon kaain Butaritari ni kabane ake kam a bane n roko ni kakoaua te tai aio. I anga te bwanaa n inga ao ni kukurei nakoimi, kam na bane ni mauri moa. Ti a bane n ikotaki n te tai aei n runga te katabwena ae moan te kakawaki ibukin te nati ni Butaritari i aan karaoan ami kawai. Aio bon te moan kakatai karaoan kawain abamwakoro ni Kiribati ake i tinanikun Tarawa. Ao I rangi ni kukurei n taekinna bwa Butaritari bon te moan abamwakoro ni karaoaki kawaina i aan te karikirake aio. Te karikirake aio e boni mwanenaki iroun te tautaeka ni Kiribati ma akea buokana. I nangi kakatonga ao man kakaitau ngkai I a tei n rabwatana ami tautaeka n tararua nakon te katabwena aei ae na mabiao iai te nati ni Butaritari ngkai ao nakon taai aika a na roko. Te mwakuri ni karikirake aei e kaota te butimwaaka ibukin te rikirake ao tibwakin te maiuraoi nakon te nati ni Kiribati i aonnaba. Moarara riki ibukin karokoakiia kambana ao karikirake i aon abami ae tangiraki iroumi ae Butaritari. Ai bon te bwanaa ni kakaitau nakoia naake a tia ni butimwaaka ni waakina te karikirake aei mai moana ni karokoa ae ti a roko n te katabwena aei. Aio are bon ara taan rabakau man rabwatan nako te tautaeka aika kakaokoro ma aia beku mwaaka ibukin barongakin te karikirake aio. Tiaki naba ti aikai, ma ai bon nakon naba te kambana ae te China Railway First Group ibukin aia butimwaaka n biriakin bwaai ni mwakuri ao tabeua riki. Te karikirake aei e bon ira naba ana development plan ke tao ana kai ni baire ni waaki te tautaeka ao ana kanoanimi naba te tautaeka ibukin 20 te ririki. Ara tautaeka ibukin mwengaraoin te I-Kiribati moarara riki ibukiia natira baan karikirake ao ai taan kamanena te bao ni mwamwananga ma te mweraoi i aon te kawai ae tamaroa. E kakawaki ae ti na teimatoa n ikarekebai ibukin kateimatoaan tamaroan ami kawai aio ngkana e a tia, bwa e na tei maan ao n teimatoa n tamaroa ibukiia rooro aika ngkai ao rooro naba aika a tuai n uti mataia n te tai aio. Kam bati n rabwa ibukin raonakira ni kakoaua te bukamaru aio. Ao ara bau ni kabane are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Kam bati n rabwa riki.